Kahen Trap Youth Council jungka Southwest Castles District Makarwat. Kabu kajing kerpat da kabas ngukhya khmat ka office jung Deputy Commissioner jungka Southwest Castles District. Ba untuk kelar lem ya katanat pulit jungka district. Bagi day ban penklan syushu ya katanat anti narcotic task force hapo ka district. Kenang malak bantela kam ka jingjelai udrox hapo ka Southwest Castles District. Barkenturu bantu kelar bagi day banang penklan syushu ya kajing pahara batalasi aman laki jaka ba day banrung hapo ka district. Kenang maladala bantela kam ki jaka barung une umar bat kiwe jing sniu. Kabalak tak shisha ki samla bagi imlang salang borok kawe. Bat malak shisha ban penduk jai sendon ya une ukhyang bamdu hapo ka district. Padu ikilam pa kiba dan kerja temu ban pen sangi anak iki kun nak kalian jengok ya uni kerni ni drop nak kalian sangi don kerja kolar pi ba ni kalau menyerap pi ki mikir pa ki kun pi menyerap pelek bu ki kun pi ki nak dihap kiba kena kiba la ban menyerap ni kun pi ban po kerja job malai tang le jumlah meslew kita kerja kerja kolar ni masa kawairu kepadu ya ka liang ka office jong ka DC berkunjung kamtam ya ka office jong block development besar uba tahu ya ka block level committee on drugs abuse hakni ki snap hakni ki belai kuladap kepadu ya block ba yo BDO bon kum convener bon sedang ban something bang yo ban ya perkatlang lembaga ni komiti menyerap ya kumno ya kini sama yang dikatakan jimi menjelap untuk jadi beliau jimlen musnil kumno menyerap kila kalau ka rehab la kalau kom daga bagi semai perkatlang lang bala ban di kom ya untuk jimlen musnil jom yang tak sama ya dikatakan ibu gawai ya hakada kerja itu jangan yang DC hakada juga por ya kapat tu iba ta kumno mesti kendu kini kami kepada kombawa joko makarwat jabara nikor kumno menrai kini ki rehabilitation center poka district jangi bat ka ba ngilio pan pesnga lo bising ngilio pan jikti bro neki ndong yalam jaka makorwat jungi ba la dan ka hobat panech ka bala sedang te sa soklam na tapade ka we pade na kalian ka KGP assembly kesiyo sedang ki rehabilitation center po ka district jungi te gani kelang ka kermen yang tak sama jongka district jungi bilang ngop ha uni drop kesiyo pan lebu hakini jaka bersumare ki ba yakti bermon bar ina na ini jung ni mesniu nasi yapan yap sumara ni jika pasal pada ka ni tiap sipi ba ngi yap ni keren bar DC bat jolo na kalian ka office jap ka hendak badat ba hang ni po hendak badat hani po dispensary hendak badat mokrwat dispensary kala don ni ki detoxification center dari kidan kita ki samla ki kena ki bilang stang ka ni yo drop ki kipa ki de beleng mi ha ki jakap kena bakin yo ban ai to the wide detox session kena bakin malaysia bahaba kita kirni ki jin la bagi ka dan ka jing khang ka jing kwa ban di drop ada nakam na do detox session kinsa do no ki kirni ini petiap syaki lokmi ki pas ki bayan besem syaki prado perthan ba hanya po iu hanya po ada bedat ada no detox ka prado ki detox session setan tidak ada kita kena kiba dan sungop sian hau leu drop haki kinyat sini kinyat pon jam ha ban lai chang ne po ayu ban yalam ki ne po sa ne po dispensary ban lai ya ni haki di session senta DC kedai halor kejing jelai drop berkejing mengai jelai si jelai drop po jaka district kejungi oh ni dak ketak ju skaju ya kedai isu ni iba kiwai ki stem ki sim kia yo ni isu we ki balang ki district ki headquarter ki sim ya yo ni issue drop penunjuk kali ki si HWC jo Southwest Castles kat mau konser keru ni sim songli ti mani kren ya uni issue jong ni drop ba rai kerhai po ka dok ta ge jongi merta kapasusi kalong ba ngi pempa susi na kali seng ba habang ui ba na kali ki seng halang ki lakem yo ne ya kinong di drop ya kinong ki drop po ka yo makarwat tang la shai ngi plan jo hikmat ba kinong di drop kinong kai drop ki la le beng ti kam plan hata ya po yo de kani kapasusi pladengi de nak ta ka taw man ta ka sngi lawan ke UDC ni la karpat di iban tu kralem ya ka police department jo ka Southwest district ki berkoy na du karanikor PS ka makrwat PS berkunjung ka di office USP bagi dai ban pentlan ya kini ki anti narcotic task force ki badai tawan pek ya kini ki kamtame on drop ngila kapat ngila kentui ibe bantu problem ba ni tu ong ri ibau de bantu klar halat komno ba ka jingru jo drop ka jelai pha na ka taw ti ulai thu ingi ba kolong ka ba plat ban le tai kam dai ka nakale ka seng
kat juri ing la dawaru na iba ide ban penbor ya kerja sia kerja ke pulet juga distrik bagi ban apa hara hamal ki jaka kamtam ya kini ki jaka rong jaka mi apa distrik jungi kamtam ka Shillong mau keluar rot nata ke Shillong no stoin rot ke ba rong pa mi apa ke mau keluar jungi bagi dai ban apa kini ki jaka bagi dai ban talu si bai kini kini kali ke ba ipla ke ba iper na ban yo ban khanglat ya ke jurung ka tab jungi ya udah mar ko sini apa ke distrik jungi ni kat pat juri iba dai bersim piala mi kini kam hapo yo distrik jungi pas ka wairu nila hakini ki sebenarnya belada begini ki snap belada melihat form dia kenika block level sapang lu drop le hadu mata kenika block level kepada ju trekam kepada ju song tinggi tu sen tinggi kepada ju si ba dia bentuk klar no kenika block level ru kana mo yo misi matalang bani kran yo drop ban bi play jumut kumno ban la ban radin kong yo drop po kenika district jungi